Pizza ka na boy. Ha? Pizza na, matakak mo. Oh. Hindi siya matoy. Toy ka rin. Dito sa toy. Okay. Boy. Berto ka kuyog. Berto ka kuyog. Puro yung apong. Ha? Yung mga apong. Sir. Ito ako tumatanod. Hirot. Ba? Sige. Sasad dyan sa. Yan. Toy. Mana yung Carabalyas mga kapatid? Bot. Carabalyas. Gigi. Tuan ba inyo? Dito yan. Thanks for watching. Yan Carabalyas, isda yan. Totoo yan, mambubula lang yan.